Et qui sait ce qu'un jour ce fils peut entreprendre? Peut-être dans nos ports nous le verrons descendre, tel qu'on a vu son père embraser nos vaisseaux et, la flamme à la main, les suivre sur les eaux. Oserais-je, Seigneur, dire ce que je pense? Vous-même, de vos soins, craignez la récompense et que, dans votre sein, ce serpent élevé ne vous punisse un jour de l'avoir conservé. Aussi, de tous les Grecs, satisfaites l'envie, assurez leur vengeance, assurez votre vie, perdez un ennemi d'autant plus dangereux qu'il s'essaiera sur vous à combattre contre eux. La Grèce, en ma faveur, est trop inquiétée. De soins plus importants je l'ai cru agiter, Seigneur, et sur le nom de son ambassadeur, j'avais, dans ses projets, conçu plus de grandeur. Qui eût dit en effet qu'une telle entreprise, du fils d'Agamemnon, mérita l'entremise, qu'un peuple tout entier, tant de fois triomphant, n'eût daigné conspirer que la mort d'un enfant. Mais à qui prétend-on que je le sacrifie? La Grèce a-t-elle encore quelque droit sur sa vie? Et seul, de tous les Grecs, ne m'est-il pas permis d'ordonner d'un captif que le sort m'a soumis? Oui, Seigneur, lorsqu'au pied des murs fumants de Troie, les vainqueurs, tous sanglants, partagèrent leur proie, le sort, dont les arrêts furent alors suivis, fit tomber en mes mains Andromaque et son fils. Écube, près d'Ulysse, acheva sa misère. Cassandre, dans Argos, a suivi votre père. Sur eux, sur leurs captifs, ai-je étendu mes droits? Ai-je enfin disposé du fruit de leurs exploits? On craint qu'avec Hector, Troie un jour ne renaisse. Ce fils peut me ravir le jour que je lui laisse. Seigneur, tant de prudence entraîne trop de soins. Je ne sais point prévoir les malheurs de si loin. Je songe quelle était autrefois cette ville, si superbe en rempart, en héros si fertile, maîtresse de l'Asie, et je regarde enfin quel fut le sort de Troie. Et quel est son destin? Je ne vois que des tours que la cendre a couvertes, un fleuve teint de sang, des campagnes désertes, un enfant dans les fers, et je ne puis songer que Troie, en cet état, aspire à se venger. Ainsi du fils d'Hector, la perte était jurée, pourquoi d'un an entier l'avons-nous différé? Dans le sein de Priam n'a-t-on pu l'immoler? Sous tant de morts, sous Troie, il fallait l'accabler. Tout était juste alors, la vieillesse et l'enfance, en vain, sur leur faiblesse, appuyaient leur défense. La victoire et la nuit, plus cruelles que nous excitaient au meurtre et confondaient nos coups. Mon courroux, au vainqueur, ne fut que trop sévère, mais que ma cruauté survive à ma colère, que malgré la pitié dont je me sens saisir, dans le sang d'un enfant, je me baigne à loisir. Non, Seigneur, que les Grecs cherchent quelque autre proie, qu'ils poursuivent ailleurs ce qui reste de Troie. De mes inimitiés le cours est achevé, l'Épire sauvera ce que Troie a sauvé. Seigneur, vous savez trop avec quel artifice un faux Astyanax fut offert au supplice, où le seul fils d'Hector devait être conduit. Ce n'est pas les Troyens, c'est Hector qu'on poursuit. Oui, les Grecs, sur le fils, persécutent le père. Il a, par trop de sang, acheté leur colère. Ce n'est que dans le sien qu'elle peut expirer, et jusque dans les pires, il les peut attirer. Prévenez-les. Non, non, j'y consens avec joie. Qu'ils cherchent dans les pires une nouvelle Troie. Qu'ils confondent leur haine et ne distinguent plus le sang qui les fit vaincre et celui des vaincus. Aussi bien ce n'est pas la première injustice dont la Grèce, d'Achille, a payé le service. Hector en profita, Seigneur, et quelques jours, son fils en pourrait bien profiter à son tour. Ainsi, la Grèce, en vous, trouve un enfant rebelle. Et je n'ai donc vaincu que pour dépendre d'elle. Hermione, Seigneur, arrêtera vos coups. Ses yeux s'opposeront entre son père et vous. Hermione, Seigneur, peut toujours m'être chère, je puis l'aimer, sans être esclave de son père, et je saurai, peut-être, accorder, quelques jours, les soins de ma grandeur, et ceux de mon amour. Vous pouvez, cependant, voir la fille d'Hélène. Du sang qui vous unit,
Je sais l'étroite chaîne. Après cela, Seigneur, je ne vous retiens plus, et vous pourrez, aux Grecs, annoncer mon refus. Ainsi vous l'envoyez aux pieds de sa maîtresse. On dit qu'il a longtemps brûlé pour la princesse. Et si ce feu, Seigneur, vient à se rallumer, s'il lui rendait son cœur, s'il s'en faisait aimer. Qu'ils s'aiment, Phénix, j'y consens. Qu'elles partent, que charmés l'un de l'autre. Ils retournent à Sparte, tous nos ports sont ouverts. Et pour elle et pour lui, qu'elle m'épargnerait de contraintes et d'ennuis. Seigneur, une autre fois, je t'ouvrirai mon âme. Andromaque paraît. Me cherchez-vous, madame? Un espoir si charmant me serait-il permis? je passais jusqu'au lieu où l'on garde mon fils. Puisqu'une fois le jour vous souffrez que je vois le seul bien qui me reste, et d'Hector et de Troie, j'allais, Seigneur, pleurer un moment avec lui. Je ne l'ai point encore embrassé d'aujourd'hui. Madame, les Grecs, si j'en crois leurs alarmes, vous donneront bientôt d'autres sujets de larmes. Et quelle est cette peur dont leur cœur est frappé? Seigneur, quelque Troyen vous est-il échappé? Leur haine pour Hector n'est pas encore éteinte. Ils redoutent son fils. Digne objet de leur crainte. Un enfant malheureux qui ne sait pas encore que Pyrrhus est son maître et qu'il est fils d'Hector. Tel qu'il est, tous les Grecs demandent qu'il périsse. Le fils d'Agamemnon vient hâter son supplice. Et vous prononcerez un arrêt si cruel? Est-ce mon intérêt qui le rend criminel? Hélas, on ne craint point qu'il venge un jour son père, on craint qu'il n'essuyât les larmes de sa mère. Il m'aurait tenu lieu d'un père ou d'un époux, mais il me faut tout perdre, et toujours par vos coups. Madame, mes refus ont prévenu vos larmes. Tous les Grecs m'ont déjà menacé de leurs armes, mais dussent-ils encore, en repassant les eaux, demander votre fils avec 1000 vaisseaux? Coûta-t-il tout le sang qu'Hélène a fait répandre? Dussé-je, après 10 ans, voir mon palais en cendres? Je ne balance pas, je vole à son secours, je défendrai sa vie aux dépens de mes jours. Mais parmi ces périls où je cours pour vous plaire, me refuserez-vous un regard moins sévère? Haï de tous les Grecs, pressé de tous côtés, me faudra-t-il combattre encore vos cruautés? En combattant pour vous, me sera-t-il permis de ne point vous compter parmi mes ennemis? Seigneur, que faites-vous? Et que dira la Grèce? Faut-il qu'un si grand cœur montre tant de faiblesse? Voulez-vous qu'un dessein si beau, si généreux, passe pour le transport d'un esprit amoureux? Captive, toujours triste, importune à moi-même, pouvez-vous souhaiter qu'Andromaque vous aime? Quel charme ont pour vous des yeux infortunés qu'à des pleurs éternels vous avez condamnés? Non, non, d'un ennemi respecter la misère, sauver les malheureux, rendre un fils à sa mère, de 100 peuples pour lui, combattre la rigueur sans me faire payer son salut de mon cœur. Malgré moi, s'il le faut, lui donner un asile sans... Malgré moi, s'il le faut, lui donner un asile. Seigneur, voilà des soins dignes du fils d'Achille.